Gen Z hare hoi? Ei generation-no eto hitte anxiety aro loneliness face gorer? Aro ibere hitte hopeless generation hon? 1997-ottun dhuri 2012 bidire jidukkun jonom oyon, sigunore olode honde Generation Zoomer, in short, Gen Z. Tui judi ikke 12 bojorottun dhuri 27 bojoro bidire oi, sale tui ikko Gen Z. Literally ei generation-no dangor oyede olode technology boom otte sere. Janye internet, smartphone, social media aro smart technology like artificial intelligence. Igeni olode tara directly ba indirectly social media through-ndi dikkon. Tara dangor ode solat. Tara jonom oyono edokkani sujug subide peneyo tumi mone goro mul ei generation-no puro most connected, most informed, most active aro most capable generation gurinei. But ibot hoyekkan shocking truth tomaloi share guribar sem, tomattun hobor pana onek dorkar age. Karon mo video gun jiun san almost 80% Gen Z either Facebook-ot ho aro YouTube-ot ho. But back to the point, shocking truth olode recently je report ani pa jiye Gen Z gun olode most depressed, anxiety disorder face gotton, hono tara life ani satisfy nei, mentally exhausted oyon, technology overload onei, aro even hopeless padon, mane future-ot tara hi guribak siyen pojjon hono padon. Ibot question ejana normal. Edokkani boide boide sujug subide peneyo, golden opportunity peneyo, nijore useless, worthless, aro life-anot meaning hitte no padon. Ei issue bo mone no hocche ibe onno jado problem bana. Iben ama Changma jadot do onek dega jar ikke. Mone gorong ei issue bo tuli dhorana, discuss gorana onek important oye ikke, bej deri no gurinei ejo suruttun dhurinei suru guri. Gen Z bo problem ani bujibar age, e age generation uno bishoyo amar janana onek dorkar. Hi problem, hi struggle tara face gocchon, seni jodi ami hobor pei, ami easily guri hobor pebong e Gen Z uno main problem hi. Number one, silent generation. 1920s-tun dhurinei 1945 bidire jidukkun jonom oyon, tarare hoide silent generation. Jigun onek problem face gocchon, janye World War II, economic depression, but limited access technology peneyo tara hard working aro discipline ela. Number two, baby boomer. Jigun 1946-ottun dhurinei 1964 bidire jonom oyon, tarare hoide baby boomer. Siguno Cold War, social changes dikkon. Hintu tarayo hopeful aro optimistic elak. Number three, Generation X. 1965-ottun dhurinei 1980 bidire jiun jonom oyon, tarare hoide Generation X. Jigune economic downfall dikkon, hintu iguno resourceful aro self-reliant dega jai. Number four, millennial. Jigun 1981-ottun dhurinei 1996-ot jonom oyon, tarare hoide millennial. Tarayo recession dikkon, massive technology changes dikkon. Hintu tarayo conscious aro responsible elak. Jidukkun generation dega jiye, tara do onek problem face gocchon. Hintu tara gome dalore deal-o gocchon aro life-ot agbariyo jeyon do. But ikke Gen Z gun, jigun 1997-ottun dhurinei 2012 bidire jonom oyon, tara do jonom oyono direct digital era-t entry oyon, orthat olode digital jugot pocchon di. Hintu social media use gotte gotte ikke Gen Z gunor dimakkun overload oi jeyegoi. Bej function no de ar. Social comparison goron, impatient oi jeyon doi, se por tarar jiyen lagede sat instantly lage. Ibot ami muluk muluk pachan problem tuli dhuribong, aro loge seran solution-o sebong. Bego first dangor problem an olode overload of technology. Indian Gen Z gun on an average 8 ghonta daily online-ot than. Tara mostly time-o spend goronde olode reel sade. Tara Facebook, Instagram-ot reel sade sade time-o hokke sej oi tarayo patta no pan. But gom reels tara hono no san. Ekke do hobor po aslil video, photo, Instagram, internet-ot full oyon. Ekka guri click gorle mobile screen-anot dega jai. Hintu igani sade sade tara dimakkun huttur komjor oyon, tarayo patta no padon. Dinno do yanya aslil reels video se se than. But tara mind-an hono control, concentrate nei. Ei video sade sade overload oi ai. Hi tumi goldfish dikku? Ei maccho attention span-an olode 9 second bana. Recent report-ot pa jiyede 2000 Gen Z guno idu research gocchonde, siyot peyonde olode attention span-an bana 8 second. Tahole goldfish-ottun hom. Ei attention span-an, concentration level-an hom oyede dangor contribution gocchede olode TikTok-ko. Jibot short form video dali patto. Seni sade sade manuchun addicted oi jeyondoi. TikTok do India-t ban oye, but Instagram Reels aro Facebook, YouTube Short ene aro sittun bej concentration level set guri di. Instagram, Facebook, YouTube-o algorithm-o olode yanye guri design gocchon. Tui je video-un saj, like goroj, comment goroj, thik sanye related video aro to mobile-anot daily digibi. Instead of amar life-ani better obatte technology advance gocchon de. Amar technology control guribar lakkanot ikke technology smartphone-ani Gen Z-gunore control gorotte. Gen Z-gune judi ekbar Instagram Reels-o bidire somon, sale tara mindlessly scroll gotte gotte hokke ghonta 2 ghonta bidi jai oi, tarayo patta no pan. Number 2 point olode ikke Gen Z-gunor dojjo sojjo ar nei ar. Jiyen odo sat instantly pana lage tarar. In every swipe, every like, every notification-ot olode Gen Z-guno brain-un yanye guri train oye constant stimulation, pleasure pebatte. Social media olode instant pleasure culture-an bej guri anye. For example, most of the Gen Z-gun social media-t photo, video upload dile consciously ba unconsciously hakke hakke rini san. Photo bot, video bot hoibo like, comment icche. Judi manye like, comment guri don, sokke instant pleasure pan, mane gom lagede. Sekke tarar dopamine nange ikko hormone brain-ot release oi. Dopamine mane hi? Dopamine olode ikko brain-ot hormone jibe sense of pleasure de, sense of pleasure release gore, reward pele. Aro bar bar se hamani goraba jede, specially social media-t reels ele, photo ba video dalile. Karon gom lagede olode manye comment, like guri donde, ei sigeni degode. But nijotte ei cheap dopamine hormone-no release gorana nijo brain-otte, life-otte onek harmful age. Karon ei darai brain-o komjuro oi pare. Instant pleasure culture-an Gen Z-gunore totally harap gocche. Long term goal-o dikke tara focus guri no paron, deep work guribar sale guri no paron. Te tara ultimate result pande olode depression, anxiety, tension, aro continue useless thought mono bidire ejai oi. Number 3 point olode ikke ei digital jukkot Gen Z-gune nijo life-ani loi social media influencer-unor life-ani compare goron. Je hyper reality gani degan influencer-une, se darai mostly Gen Z-gune nijore worthless aro inferior, orthat sobse bekar babon. Hyper reality concept-o ortho olode nijore social media technology through-ndi life-an yanye guri present gorana, jene manye degono tore hi-fi, majon, first class babon para. Lifestyle-ani show off gurinei. But in real, bekkani fake. Jokke Gen Z-gun influence on perfect life, luxurious vacation, perfect relationship aro endless fun degon, sekke tara monot jaguluk oi jai oi. Nijore useless babon, iyeni bekkani anxiety, low self esteem aro depression-ot nejai. Social media-t do je odo sat best photo-gun upload goronde. Hono jone donle photo-un upload no goron. Bekkun nijore nije gom aro dol proof guribatte upload goron. But nijo dark side-an honodin show no goron. In reality, social media olode full of fakeness. Jigani dega jai, senittun directly contrast. Number 4, social media janye Facebook, Instagram, Gen Z-gunor do hajar hajar somajje tan. But in real life-ot tarar hono somajje nei. Tarar je problem-ani age, sini tara express guri no atton, nijo somajje loi share guri no atton, se darayo tara loneliness feel gotton. Tumi ibot Psychology Today news-an sei pariba. Ei report onusare 73% Gen Z-gune loneliness feel goron. 91% Gen Z-gune hoyonde tara life-ot homodo ek polla physical aro emotional stress-o symptom peyon guri. 58% Gen Z-gune depressed aro monot duk guri than due to lack of interest, motivation aro energy. Aro 68% Gen Z-gune bobissotanotte stress guri than. Iyani bek problem-ani karonan olode ekkan oi pare, siyen olode excessive social media use gorana karonan. Ei report-ano onusareyo loneliness guri thana mane 15bo cigarette daily smoke gore para oide. Aro bana siyan noi, including a 29% increase risk of heart disease and a 32% increase risk of stroke. Senekke Gen Z-gunottun sabadan guri thana onek dorkar oye, nole loneliness-ane direct jinganiyan lobo. Number 5, mostly Gen Z-gunor tarar hono ekkan strong skill nei, hono ekkan hamot fit obar. Business Journal-o onusare 24% hiring manager-un peyon olode 18 bojorottun dhuri 2023 bojoro Gen Z gun unemployable because of a lack of necessary workplace skill. Ibot peyonde 88% work ethic nei, 81% lack of accountability, aro hamani dole guri nw paronde, sigun olode 61%. Ei condition an goda pittimit age, even amar Chakmaguno iduyo age. Degree do jene tene pass o jandoi, but industry, company, corporate ot je require skill ani lage, seni hono fulfill guri di nw paron. Janye basic skill, soft skill, communication skill, aro onek. Judiba jengri sengri job peleyo, ibot manager une hoyonde, serbo manager ottun tinno hoyonde olode most challenges Gen Z gun doi ham gotte. Karon technical skills nei, effort no don, aro hoyonde hono motivation nei hamot. Hamanit focus guri nw paron. Ibot America situation ekka so. Ei news o onusare military struggle to bring Gen Z into the armed forces. Ibot olode Gen Z gunor huji sagori guribar mono nei. Ei Gen Z gunor problem olode ki jindi odo sat, especially ei digital era bo ene bej gurine oye dega jatte. Sen olode ei 21st century bot nijere strong banebatte at least basic skill ani olode nijottei improve gorana dorkar, nijottei sigana dorkar. Nole ei 21st century bo hene face gora jebo. Aro tumi onek degor, artificial intelligence e olode sooner or later besibak job ani replace guribo. Sene olode nijore strong guri banana dorkar, je skill ani age senit olode nijore polish gorana dorkar, nole AI tun easily guri replace ha jebo. Ibot ami seran solution jabong. Number one olode tui hi content daily consume goroj, siyot aware ona dorkar. Gom content saj ba harap content saj. Judi tui aslil content daily consume goroj, tale to dimakkotte iyeni olode bahut harmful. Seni bad dinei iyeni educational, informative content consume gorana start gorana dorkar. At least tui aware do obe. Number two, screen time hom gurinei nijotte ham gorana dorkar, jene nijo future an bright oi para. Number three olode loneliness an avoid guribatte sele nijo family loi, nijo somajje loi time spend gorana dorkar. Judi yanye gorle loneliness hom feel gora jebo. Number four, instant pleasure ano picchendi no dumurinei long term goal ot focus gorana dorkar. Karon hono hori muttune pani hei no pai, siyen amar monot thana dorkar. Iyeni babana dorkar aro jeni instantly reward pleasure pai, siyeni olode long term otte onek harmful nijo life otte. Sene ami technology do avoid guri nw paribong. At least ami technology wisely use gorana dorkar, nole technology amare use guribode. Bortomane dokke mostly Gen Z gunore mobile ani control gorer. Aja gorong ei video bo tumi dol peyo. Judi ei video bo tomar life ot hono ekkan value add gorede mukke oi, sale video bo like, comment, share aro channel hamakkai subscribe guri gura toyo, jene nuo video dalango bego alotte pabora. Lastly hombe juju aro bekkunore patturu turu.